Польшерачу дозанхоша Ӏорабаьккхина Белоруссера шайн махка мигранташ кхуьйру низамехь боцу некъ. И билгална бехке вен Гуьржийчоьнан ши вахархо ву лаьцна, ткъа царна гӀо деш хилча, церан цхьана махкахочун кхелан сацамца набахтехь яккха 6 бутт хан тоьхна. Мигранташа билгална некъ Ӏорабаьккхина кху беттан 22-чохь Польшин а, Белоруссин а дозанехь 10 стаг лаьтташ. Царех ялх ву Оьрсийчоьнан вахархо, нохчо, виъ ву Азербайджанера, хаам бо Белоруссерчу прессо. Легалехь а доцуш, Польше кхача гӀоьртинарг ву виъ стаг, ши зуда, диъ бер. Лецнарш хьовсийна ларъеш йолчу арахьарчу нехан леринчу Кенцшинерчу а, Белостокерчу а центрашка. На прошлой неделе мы побывали с рабочей поездкой в Чеченской Республике. Нохчийчу ша вахар жамӀе дуьллуш, Оьрсийчоьнан премьер-министр Мишустин Михаил тидаме ехкина оцу махкахь дийнахь кхузза болх беш йолу школаш. Бераш кхаа декъехь школе лелачу регионех ю цкъачунна Нохчийчоь. И проблема ма-хуьллу сиха дӀаяккха еза, Оьрсийчоьнан кхечу субъекташкахь а санна, и гӀуллакх цхьалха даккха гӀо деш ду Ӏедал, аьлла хьаькамо шен вице-премьершца дӀаяьхьначу кхеташонехь. 4 шо хьалха министрийн кабинето Ӏалашо кхайкхийра 136 школа йийла. Доккхачу декъана юьйцург яра ГӀалгӀайчоь, Нохчийчоь, Дагестан. Школаш яхкар дуккха а хьехийнехь а, Нохчийчохь кхуьуш ду дийнахь кхузза болх бан декхаре юьсучу школийн терахь. Масала, 2018-чу шарахь ишттачех яра 73 школа. Ткъа цул тӀаьхьа шо даьлча уьш совъевлира, 93-нне кхаччалц. Мишустина Соьлжа-ГӀала еача цунна хаийтира, гӀалахь 1224 берийн меттигана еш школа хилар. Иза дешар керла шо долалуш, болх бан йолалур ю аьлла мехкан куьйгалхоша. Хочу сделать видеообращение по поединку, который прошёл на территории Чеченской Республики в городе. ГӀебарт-Балкхаройчуьрчу боксан федерацин президента Бербеков Нажмуддина хаамийн гӀирсаша бехке бина Нохчийчоьнан куьйгалхочун кӀантана толам дӀабаларх лаьцна, ша аьлла бохуш доцург даржор. Ша цецваьлла оцу аьшпех, ша цкъа а аьлла дац латар хьалхе дуьйна хиндолу жамӀ хууш дӀадаьхьна я цхьана тӀеӀаткъам бина, яздина Бербековс Инстаграмехь. Хьехорг ду, Соьлжа-ГӀалахь хӀокху беттан 8-чохь халкъашна юкъара бокс къовсадаларш дӀадоьлхуш, 13 шо долчу Кадыровна а, ГӀебарт-Балкхаройчуьрчу цуьнан нийсархочун Битаров Асланна а юкъахь хилла латар. Толам Нохчийчоьнан куьйгалхочун кӀантана дӀабелира, цунна важа етта волалушшехь. Хилам хьокъехь Грозный информ портало яздира, Кадыров Адама шеца леттачунна цхьа а шанс ца йитира аьлла. Амма латарна комментари еш Бербековс журналисташка аьллера, спортхо эш хилар Битаровн тренерша шайгара ца къастийра, ца бойла тесира ринга юкъа гата аьлла.